Ma mi nanga a man disi, so fu un wiri moro langa. Ma Lut mu dede. Yu e voeg toe aan Gods woord, te yu e leri den pôti boi san wani lobi en natuurlijke wiri, san e taki a e sondu, want Paulus taki. Wi o go even moro nanga a fesa fu dedication. San na san un kisi a korte historisch overview, san na a fesa fu dedication. Èn san na a impact san a fesa dati abi tapu wan volk. A impact san e leri yu taki wat jouw traditie is, wat jouw cultuur is, wat Gods wet is. Yu no mus du en. Yu mus du fu a slavenmeester. Dat is wat goed is. Dati den man leri un over de jaren heen. Dati na wan belangrijk sani san un mus herinner tapu a fesa fu dedication. Te yu go na oso, yu kan het makkelijk vinden online. Of yu kan aksi wan fu den brada dya, wi o seni a makabee gi yu. Mi sabi wan moi Nederlands website de, wan a de ini Nederlands. Na Statenvertaling. Abi wan Nederlands apocrypha. Dus yu kan leisi ook tu, of bai wan of teki alleen na wan disi dan yu go kopiëren. Wi o go even ini wan belangrijk sani, èn wantu san een paar jaren terug, un ben taki wi o du en wan tijdje terug, ma now wi o du en. Wi o prati over tye, arme, haar. Arme haar. Met haar bedoel ik wiwi. Fa den e taki en Saamaka baka? Wiwi tu? Wi. Wi. Mi denki mi bo yere wan geweldig woord. Wi. Ya, mi brada. Na dati nen. Maakt niet uit, na en wi nen dyaso. A wiwiri na en. Na en dya tu. Dus den man no e stop na yu gado. Den man no e stop na wat je eet. Den man no e stop na san yu weri. Den man efu den no srepi ala yu essentie wat je tot een volk maakt, den no e firi bun. En nooit den man bo laat haar met rust. En haar, te yu luku wan sma, fosi sani san yu e si na wan sma, behalve efu yu no de wan schuin sma, na a sma fesi yu e luku. Den schuin sma o luku a sma body fosi, vooral den heren. Luku a baka dyari fosi. Dati na den schuin man. A no over den man dati, ma ben te yu miti wan sma, fosi sani san yu e luku na a sma fesi yu o luku. Brada Greg, a fosi sani san mi o si fu brada Greg nanga en zoon, na taki den man lobi den baka finga. A fosi sani san yu o luku fu brada Kleiman, na taki brada Kleiman na wan fu den moro langa wiriman fu 12 uur. A no e hari a doti no. Opo dan yu drai koosi. Ya. Moi lang. Dat is lang. Ya. Dan wan man di un go ini a foto di e taki na wantu rastaman yo. Den man yere wi e taki na wantu rastaman, wan rastaman kerki. Waar? Haar. Hoe komt het? Hoe komt het? Mi e garanderi yu, brada nanga sisa, efu mi nanga yu ben de ini Judea, na a gebon, na a ten fu Kristus, te Yohanes ben e dopu sma, te un bo luku Yohanes, un bo taki Yohanes na wan rastaman, na rastaman kerki. San Yohanes e preiki dape na rastaman kerki. Ma fa a du kon taki tide dei, te yu luku den tu man disi, welke van ze is een man van God? No, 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 yu no, yu ain krin, a no no. Te mi o sori wantu sma strati, sortu wan fu den man disi na man van God? Na Piri Edeman. Hij is een man van God. A tra man dati, boi, luku en ede. Luku en uwii. Hoe komt het? Hoe komt het, brada nanga sisa? Un leri discriminatie. Mi no sabi. Veel beter. Hoe komt het? Sanede te mi luku a man disi? Te mi luku a man disi, dan ala san a taki, mi no e fertrow. Ma te mi luku a man disi, by the way, a man disi na wan fu den moro gudu blaka pater, a man disi na T.D. Jakes. Na wan fu den moro gudu blaka pater. Mama miljonair, honderden miljoenen dollar, honderden. Mi no abi 1 miljoen SRD. San mi bo wani graag. Nou, zeker. Hoe komt het? Dan den man zodanig, net leki fa den o du nanga ala sani. Besnijdenis, san na den Dyu ben e du, di den Grieken kon na den macht, efu yu leisi heri Maccabeën go doro yu o si en. Den Grieken ben e go so fara taki, ei, brada Sranan, san na pikin boi fu yu kon? Puru en penis kowsi. A besnij, probleem. Ai. Den man e kisi a pikin man fu yu, dan den saka en bruku, dan den luku efu a man besnij. Efu a man besnij, brada Sranan, wi de nanga probleem. Ya, mi brada. Den man ben e kiri a pikin, èn den e kiri a priester san besnij en. Ya. Thank you, brada Kleiman, brada Yakinte. Mi ben sufri over en. Het is belangrijk. Den man ben e kiri a priester, den bo kiri brada Yakinte. Want na brada Yakinte e besnij yu dya. So mi man e go na datra. Yu no man, yu no abi fu go, efu yu wani besnij, by the way, yu kan go na brada Yakinte. Of yu e go na datra. Un no e dwengi, fa yu mus du en, ma yu du en, ya. Den e kiri a sma dati, den e kiri a boi, a pikin fu yu. Den e kiri a mama, den e kiri a p'pa, den de tu, èn a priester. Den, dan wat? Dan yu no go kari den. Dan wat efu a pikin onschuldig? Go taigi den Grieken dati. Dan wat? Den pikin san den man ben e bonk fu Suriname rivier, den slavenmeester. San a pikin ben du nanga den? O, yu si dati, dus na den sem sma. Ma kon un no dwalen af. Dan, wat ik leuk vind, wat ik leuk vind, dati na a probleem fu unu, wat ik leuk vind. Dati dan den maakt uit. Nogmaals. Sommige man vindt dit leuk. Oké. Sommige man vindt dit leuk en stoer, vooral stoer. Leuk. A no dati man abi langa wiri. Efu yu wani kari en so. Ya, a man disi un no abi fu arki neks san a taki. Hij is niet netjes. Hij is niet beschaafd. Waarom? Omdat a systeem fu Babylon is te zien aan je uiterlijk. Daarom den ben e bonk a beibi fu a muur fu Jerusalem. Te yu e hori Gado wet is te zien met je ogen. A no na wan yeye sani yere, brada. Is geen no wan, a wan yeye sani yere. Wan sma e luku yu, dan a si den franje. Dan efu den man kisi yu te yu hori, dan den hari yu penis luku. Den e si en, den e si fa yu e weri, fa yu e waka. Den dames no wan moi kaksi, lont billen, halve toppie, bobi opgepush, moi tai wan sutu kmoto uit a krosi. Niks van dat. Is te zien te wan sma e hori Gado wet. En is te zien te wan sma de compleet boigi gi a systeem. Babylon. Door je uiterlijk. Daarom den man e val un uiterlijk constant aan. Den man o leri yu taki dit is een zonde. En dit is netjes. Kon gi wan disclaimer direct. Iedereen. Mi lobi taki a sani disi, unu dya lobi taki en. Yu mag du san yu wani nanga yu wiri. Yu mag koti sortu model yu wani. A wan sani san wi o taigi yu na: wat heeft God gezegd? Go brada Ido, luku san na a probleem. Go na Romeinen gi mi. No, no, no. Geen Romeinen, sorry. Go na Mattheüs. Sorry. Mattheüs 15, vers 1 en 3. En de Fariseeërs, nanga den sma san ben de na a ten fu Maccabeën, de sellouts, na den sem sma. Den man dati ben e du leki, den Fariseeërs na a sem sani den ben e du. Den ben e du leki den e leri sma Gado wet. No, zeker den ben e leisi en heri dei. Ma den man ben e sorgu taki yu no o broko neks fu Rome. Efu Rome taki wan sani, dan den o luku a Bijbel, a Bijbel taki wan tra sani, den o kisi du fu Rome. Tide dei na yu pater na a sem sani. Te wan sani kon fesi yu pater vanuit a regering, vanuit a kabinet fu president, dan den o luku a Bijbel, winsi a Bijbel taki nee, dan den o kisi du fu a kabinet fu a president. Altijd. Na so den kerkiman fu den pater tide dei, a so den de. Na so den sma ben de na a ten fu a fesa fu dedication, a ten san den man ben doti a heri tempel. Dus na a sem dedication e sori yu taki a brainwash na wan gevaarlijk sani. Ma yu sma hari. Ga je zeggen, yu o si on fara a e go. Leisi, brada Ido. Mattheüs 15. Mattheüs 15. Bigin na 3. Vers 3. Ma a ben piki den taki. Kristus piki den Fariseer taki san? Fu saide un de broko da wet fu Gado nanga un gransuma leri? Saide meki yu e broko a wet fu Gado nanga yu bigisma leri? Saide meki yu e broko Gado wet nanga yu traditie? Waarom voeg je toe aan Gods woord? Paters, waarom voegen jullie toe aan Gods woord? Met wat haar betreft, ala den christenkerki e voegen toe aan Gods woord, aan Gods wet. Den man e leri leki wan koor ini ala den christenkerki taki efu wan man abi langa wiri, a sondu a e sondu. Al zeggen ze het niet zo, maar daarop komt het neer. Niet gewoon een man. Efu wan blakaman. Wi o kon so waarom speciaal. Efu wan blakaman abi langa wiri, a sondu a e sondu. Ya, mi brada, mi ben si ano. Ya. Wan sani mi o toegeven. Wan leisi mi ben feni wan video fu unu. Fu Libiswagi. En a man taki a no wani luku a video. Waarom? Dan taigi san ede. Dan a man taigi, no, a wiri fu a man kba e meki. A man e discrimineer. Ya, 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 ya. Ya, ya. A iti gi mi in Corinthians 11 vers Moi so. Thank you, mi brada. Wi e go na en. Wi o go na en. Moi so. Mi lobi a tori fu yu. Welkom, brada. Yes, yes. Leisi a tekst disi ete wan leisi. Mattheüs 15 vers 3. Ma a ben piki den taki: Fu san ede un de broko da wet fu Gado nanga un gransuma leri? En un sabi taki wan fu den wet fu Gado, yu no mag voeg toe aan Gods woord, toch? Yu no mag puru en yu no mag poti, a de ini a wet, a de ini Openbaring. En efu yu puru en efu yu poti, den o puru na yu en den o voeg toe gi yu ook tu. Wat mi no abi fu taigi. Na den hebi den fluku. So, wi o kon na a tekst dati, mi brada, yu no abi fu hasti. A man disi, ya. Yu kan bigin arki, ai. Yu kan bigin arki. Disi yu no abi fu arki. Na so meki den bun furu fu den Fariseer no ben wani arki Johannes de Doper. Daarom den no ben wani arki en. Johannes ben de nanga en bigi barba nanga en bun langa wiri. Efu yu no luku bun, na nati srefi, nati dreadlocks. Want na Johannes de Doper ben de wan Nazarite, wan Nazireër. En den Nazireërs ben libi den wiri bun langa en fasi helemaal. En den man na ben blakaman, dus efu yu libi yu wiri lon langa, yu no fasi en, a e lolo, a e tai kon tron wan heri locks. Leki fa den sma mofu bo taki wan dreadlocks. Nieuwe Testament, Johannes de Doper. En a man no ben weri yasi en dasi, a ben weri kameel buba, kameel wiri. Uiterlijk o kiri yu. Te yu e judge na dorosei fasi. Daarom a un bakla blakaman vooral makkelijk fu kisi so. Sen wan man nanga moi yasi en dasi, ede piri te a e koti faya moi netjes. A e gebruik wantu moi hoge woorden, ala sani a e tyari ala gwe. Dan luku fa un fara a e go. Dan a boi disi, te a de na wan christelijke skoro. Ya, a o ten kon toch ete man. Te a boi disi de na wan christelijke skoro. Mi ben de a skoro, mi gro, mi go na wan EBG skoro. Of wan RK skoro. Dan te a blakaman, blaka boi go na wan EBG skoro. Dan te a man wiri de so, dan den e kari en go a fesi kba. Aksi Elgin, waar is Elgin? Pe Elgin de? Elgin no kon? Elgin no kon even. Aksi a man di, aksi Elgin en aksi mi pikin brada. Nigel Dela, wan san e feti Thai box. Dan efu yu wiri de so, dan den e kari yu go a fesi kba. Je haar is lang, is niet netjes. Maar te, nogmaals, un no e discrimineer wat het is, dat zeggen we. Maar te wan Hindustani, wan Japanesi, wan wetiman, wat dan ook, wan tra volk san no blakaman wiri de leki a man disi, niemand zegt wat. Dan wan dei mi get so fed up, mi ati ben bron. Mi pikin brada go a skoro wan dei nanga so wan wiri, ne den taki a man poti en wiri te den seni a man go a oso. Ne mi ati bron, pikin sani nomo, mi no rei go a skoro nanga wan liniaal na mi baka saka. Dan mi o kon ini go ini a klasi, dan mi o leni wan fu den Hindustani boi, yongu man stijf op, dan mi o hari en wiri, dan mi o marki en. 6 centimeter. Dan mi bo hari a wan fu mi pikin brada, dan un bo marki en. Of kon no overdrijven so. 4 of ook 6 centimeter. Dus nanga blakaman un wiri den man abi en. Vooral op scholen. Vooral op scholen. Suma so don den tu man disi wiri moro langa? No, yu o taigi a man disi wan sani. Dati wil zeggen nanga yu blakaman den man abi en. Nanga yu yowtu den man abi en. Dati ben psa ini Makabee, dati ben psa na a ten fu a fesa fu dedication. Den no ben abi nanga den heiden rondom Israel. Nooit. Nanga volk fu Gado den man abi en altijd en ze weten het. Dit is goed. Ala mamanten, dit is goed. Wan blakaman, zo moet je eruit zien. Dit is een schone burger. Nogmaals, unu no e val piri edeman aan. Nee, nee, nee. We zeggen dat den moet, dus un wani piri ede brada so. Nee, un no e val yu aan, nee. Yu mag poti yu kapsel fa yu wani. Ma san na a probleem nogmaals? Den man e voeg toe aan Gods woord, den man e kon leri unu san den Grieken ben e du na a ten fu den Makkabeeën. Dan luku wantu wiri dya. Dan mi o aksi yu, sortu wan fu den sma disi e sondu? Dan fosi yu piki, den kresten o taigi, den kresten nanga den kerki o taigi taki a man disi e sondu. A man disi e gersi kusi a pikinso. Na san mi wiri toch. A man disi e sondu, a yongu boi disi e sondu. Disi e sondu ook tu. Èn disi. Kande disi ook tu, ma mi so srefi. Ma den man disi. Oom Greg, disi a wan wetiman ya. Ma yu e si taki den srefi e lobi a baka finga. Ja, maakt niet uit. Volgens yu, volgens a Bijbel, sortu wan fu den man disi e sondu? Wan Bijbel, a eerste piri edeman nanga a man nanga den scheiding. Oom Greg taki a man disi? Nanga a derde. Nanga a man disi. Ja. Mooi zo. Volgens christendom a man disi e sondu? Nee. Brainwash. Ja, brada? Brainwash. San psa nanga wi, san psa nanga den man disi? San du den? Fa a du kon taki a maatschappij, religie, school e leri yu, brainwash yu vanaf kleins af taki dit is slecht. Natuurlijk, unu no abi over dit. We hebben het niet hierover. Gado taki netjes. Ik heb het hierover. Ik heb het hierover. No, nee, disi. A man disi, a man disi nanga den dri man disi nanga a man disi. Ik heb het over den man disi. San du den man disi? San du den? Begrijp ons niet verkeerd, wij zijn geschoolde mensen. Wi zijn soms, Hollands tongo na pikinso, Engels fu pikinso. Dati no wani taki wi zijn niet geschoold. Wi begrijp taki bepaalde wroko, brada, san ben e wroko na Staatsolie. Mi e wroko na bigi maatschappij ook tu. Pe safety, Gado no leri un fu don. Bepaalde wroko san yu e du, efu yu wiri leleki a boi disi, yu kan kisi juist mankeri. Den man san e wroko ini reagent area, ini a tailing dam, in de buurt dape. Den abi bepaalde damp fu bepaalde chemische stof o tan ini yu wiri voor een tijdje. Dus yu mu rati aan fu, mi no abi wan moro plata wan. A no a man disi, ma plata a wiri. Plata en leki a pisi fu a man disi. Ya. Efu yu e wroko na Staatsolie pe èn waterstofsulfide e kon vrij. Te den man e bori a oli, waterstofsulfide e kon vrij. Heel giftig. Dan yu mus weri wan respirator. Dan sma no abi fu taigi yu taki plata yu barba. Heel plat, zo plat als mogelijk. Zodat a respirator kan sidon bun fu a waterstofsulfide no leki kiri yu. Dus Gado no e du, no abi over ini yu wroko san yu e du, bepaalde wroko san yu e du. Ya, bepaalde wroko e vereis taki yu wiri syatu. Niet kaal, ma taki yu wiri syatu. Leki den priesters. Wan pisi ten. Te yu leisi ini a Bijbel ook tu. Ya no, te yu de ini a tempel dan yu wiri e wipi laka, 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 yu e begrijp? Plat. Den man dati ben koti den wiri plat. Er is een plaats voor plat. Er is een tijd Er is een plaats ervoor. Ma no wan presi no de gi piri ede. Behalve efu yu e piri natuurlijk. Tye, fa yu sa du? Mi e bigin piri kba, mi denki. Mi kon na uku e bigin gwe, ma fa un sa du? Taki te yu meki wan dresi gi mi. Ya, kande mi e stress. Te wan taki stress e meki mi. Begrijp het, go na 1 Korinte. Dan wi o broko a tekst dati. Disi na san den Grieken nanga den Romeinen du. Dan fosi un broko a tekst dati, dan mi o sori wan pikin sani moro. Di den conquistador kon dyaso, den ingi ben abi langa wiwiri. Ingi na den traditie fu manengre abi langa wiwiri. En Japan, den Japanners, den samurai altijd ben abi wan staartje, den man ben abi langa wiwiri altijd. Di den Engelse nanga den Nederlandse nanga den Portugese verover China, den man ben abi langa wiwiri altijd. Man. Dus manengre abi langa wiwiri is een, te yu go ini de beelden fu den owru Israëlieten na den muren. Dan yu o si den Israëlieten de nanga langa wiwiri. Was iedereen met lang haar? No. Er is een plaats voor lang haar, no, vergeet dat niet. Ma no wan sma no ben e bari te den si wan langa wiwiri man snapu na wan kantoro. Of te yu de a skoro, yu wiwiri de leki a man disi. Dan yu frow e bigin kari yu go a fesi sei. Dat is een zonde. Je voegt toe aan Gods woord. Fu dwengi sma pe Gado no poti a wet disi nooit taki dit een zonde is. Gado no poti en taki na wan zonde. Gado no poti en taki na wan zonde. Gado no poti en taki na wan zonde. Fa a du kon taki tide dei, ala den kerki nanga den kerki, den vooral den christelijke skoro, e druk sma ini, bepaalde bedrijven e druk sma ini. Nu, niet zozeer meer. Nu a e gwe pikin pikin. Meeste bedrijven den no e span moro. Waar zijn uw kwalificaties? Waar is uw goed gedrag? U bent naar DC gegaan, waar is uw goed gedrag? Meneer, u bent in dienst genomen. Meeste bedrijven nu no e span so moro. Goed wat goed is. Ma san de so ingehecht, yu e si en na den owru sma. Waarom? Hoe komt het? Today you will know. Today you will know. Ma den samurai, den samurai, den warrior. Te yu kisi a samurai, poti en tapu en kindi, hari en nefi, yu kisi en na a wiwiri fu en, koti a tere fu en, srapu puru. Bonk a wiwiri fu a man ini a doti. Efu yu luku a film The Last Samurai, yu kan si a sem sani dati e psa ini a film dati. Koti a wiwiri fu a man, want den man ben langa wiwiri. Fringi a wiwiri a doti. A warrior koti, kisi en, druk en, koti en wiwiri puru. Sem sani den man du nanga den ingi. A katholiek pater koti a man wiwiri, srapu, a man e bari, fringi a man a doti dape. Bonk a wiwiri a doti, trapu tapu a wiwiri fu a man. Sem sani den du a China ook tu. Waarom deden ze dat? Waarom deden ze dat? Sanede ala den presi pe den wetiman verover, den e kisi den man, dwengi den man san ben e kweki langa wiwiri fu koti den wiwiri? Waarom? Waarom? Vernedering. Te a man dwengi yu fu koti yu wiwiri, den man verneder yu. Daarom doen ze dat in a gevangenis, daarom den du dat in a leger. Omdat a leger moet, a leger abi. Want den abi, efu yu wani go na leger, dan yu volg de regel dati. Na on den man e sori taki un na basi dya. Koti. En a kapsel san un taigi yu fu koti, ne yu e koti. Dati na wan leger. Dat zijn goede soldaten. Slecht ini a grontapu disi. Ma wan surdati na ya, amen. Dat is een goede soldaat. Soldaat. Definitie fu wan surdati. Ya. Te den man e koti yu wiwiri, dat wil zeggen unu na meester dya. Yu na a neks e taki. Dan yu denki den christen bo taigi yu dati? Den bo taigi yu taki God heeft gezegd. Want Paulus heeft geschreven. Lees het. 1 Corinthians 11 vers 14. Libisuma fasi. Suma fasi? Libisuma fasi. Lees verder. Pe Paulus ben dya so, brada nanga sisa? Sortu kondre Paulus ben dya? Korinthe. Korinthe. Sortu kondre na ben Korinthe? Na ben wan Israëliet kondre of na ben wan heidense kondre? Na ben wan heidense kondre. Ma Israëlieten ben lai dape? Nou, zeker. Ja. Lees verder. Libisuma fasi. 1 Corinthians 11 vers 14. Te yu leisi en na Engels, a o taki nature. Nature itself. Na a sem sani, leisi. Kan. Libisuma fasi srefi no leri unu dati efu wan man abi langa wiwiri, a de wan syen gi en? Efu wan manengre abi san? Efu wan man abi langa wiwiri. Dan stop daar. A vraag is, wat is lang? Wat is lang haar? Dati na a vraag. Mi ben yere den wantu hypocriet brada fu mi, no kari den man nen. Na tu Israëlieten. Taki ya, a wiwiri fu yu no psa ini skowru. Efu a wiwiri psa ini skowru, Dan yu e sondu. Den man ben e taki nanga yu, Kleiman. Den man ben luku den video fu unu 12 uur. No fu den brada. Vooral a wan nanga a langa wiri na en sei ede dya. Nanga mi den man ben e taki. Solanga yu wiri psa e skowru, yu e sondu, dus yu wiri mag langa, ma no psa e skowru, brada, waar staat dat weer? Dit vers, vers hoeveel zijn we? Vers wat? Wat is lang haar? Dan san christendom du? Dan christendom pusu un furu fu den brada fu un go ini a grontapu, un si en, un e yere en telkens, un go na Albina, un yere en dape. Ala pe un go, te un go ini go na den uku pe den man e seri a sisi nanga marijuana, te un go ini go na ala den buurt un e yere en. Den man disi abi langa wiri, hoor. Oké. Èn bun furu fu den man, direct den man e stop. Un ben go na Abrabroki dape pe den man e seri a sisi nanga marijuana, nanga cocaïne, ala sani dape, wagi e stop kon start a cocaïne e seri leki a leisi. Oké, man disi a man loki so, man, oké, a wan taki, we loki so. Waar is het een zonde? Mi taki oké, wacht even, kom arki, man. Want suma un kon gi, suma Gado seni un fu go kari? Na den man san abi en bun kba? Na den man disi Gado seni un fu go kari? Suma Gado seni un fu bereik? Den lasi skapu, den sma fu un san de ini den uku, san tnapu na uku e smoko en marijuana piti heri dei. E bari psi gi ala sma, pikin meisje san e waka psa. Dan mi weri jas en das, hari mi bruku go ini bele, te a de moi kobo. Dan pasi mi bun. Piri mi ede te a e koti faya. Piri mi ede te a e koti faya. Dan pasi mi bun. Ya, baby. Na pikin meisje fu mi. Ya. Leisi, brada Ido. 1 Korintiërs 11 vers 14. Libisma fasi srefi no leri un dati efu wan man abi langa wiwiri, a de wan syen gi en? Stop daar. San na wiri dati, langa san? Efu wan man abi langa wiwiri, a de wan syen gi en? Dan in sortu taal a Nieuwe Testament ben skrifi? In sortu taal Paulus ben skrifi den brifi dya? Grieks. Grieks. Want un ben leki mi o toon leisi kba. Lees verder. Te wan man tyari kon dyaso, dan yu taki amen. No go de, Hibru lobi discussieer onnodig toch. Te wan man tyari, te wan man kon na mi, en Gado taki ala sani bun fu nyan, mi taki amen. Lees verder. San meki fu nyan, ala den bun fu nyan, ya. Bigi man, yu no mag abi langa wiri. Lees verder. A no te yu taki en bari amen, yere. Te yu leisi en bari amen. Leisi ete wan leisi. Vers 14. Libisma fasi srefi no leri un. Dwengi en fu a leisi en gi. Amen. Lees verder. Libisma srefi no leri un dati efu wan man abi langa wiwiri, a de wan syen gi en? Amen, broeder. Lees verder. Vers 15. Ma efu wan uma abi langa wiwiri, a de wan glori gi en. Leisi verder. Bikasi Gado ben gi en langa wiwiri leki wan sani fu tapu en ede. Leisi verder. Vers 16. Ma efu iniwan suma wani strei. Vers 16 na a belangrijk sani san yu wani marki. Yu mu wani marki tapu vers 16, brada nanga sisa. San vers, Paulus taki, efu wan sma wani strei, want Paulus ben e taki over lang haar bij man en lang haar bij vrouw. En kort haar bij vrouw, taki efu a vrouw koti en wiri, efu a no e tapu en ede, dan a liever un piri en ede, èn na wan syen sani fu uma e piri ede. Dati Paulus ben taki toch. Dus Paulus ben abi over kapsel. San ede meki Paulus ben abi over kapsel? A Griekse traditie ben tan ete. Daarom te yu e leisi a Bijbel, yu e leri, yu e yere Greeks nanga Hellenes. Ala den foto leki Korint, Efese, Galate, ala den foto dati Dyu ben lai ini den, san den Dyu dati no ben sabi taki Hebreeuws, niet eens moro, na Grieks wawan den ben e taki. Den man ben e gedraag den leki Grieken, èn san den Grieken ben dwengi den sma fu ben du, ongeveer 300 jaar voor Christus, fu libi leki den Grieken. Dan Paulus ben abi fu poti bepaalde sani tapu lijn. Paulus taki efu wan, Paulus sabi taki den Grieken ben lobi abi langa wiri, trawan ben leri sma taki wiri mus syatu, dan Paulus ben abi fu meki a sani duidelijk, ne. San Paulus taigi den na vers 16. Dus efu wan sma wani discussiëren over lang haar bij man, vrouw, heri dei, leisi vers 16 èn druk tapu en bun, leisi. Vers 16. Ma efu iniwan suma wani strei. Efu wan sma wani strei. Wi no abi wan tra gwenti. Den no abi a gwenti dati, èn san moro? Èn den kerki fu Gado no abi wantu. Den Israeliten no abi a gwenti dati, èn den kerki fu Gado no abi a gwenti dati. Moi, san na a gwenti san den no abi? Dan yu bigin aksi yusrefi, Paulus taki den no abi a gwenti dati. Is het waar dat de Israëlieten ben e leri sma taki efu wan man wiwiri langa na wan syen gi en? Is het een Israëliet cultuur? Samson, de Nazireërs, Absalom. Un no abi leisi. Un no abi leisi niet eens. Leisi. 1 Maccabeeën 1 vers 11. In those days went there out of Israel wicked men. In de, 1 Maccabeeën 1 vers? 1 vers 11. 1 Maccabeeën 1 vers 11, toch? Kan. In de dei dati, voor Christus, a ten di den Grieken ben teki over, Ptolemy nanga den zonen fu en. Wantu wikit sma kmoto uit Israel. Den Israeliten, wantu wikit sell-outs, un bo kari den. Sell-outs, den kmoto uit Israel, en san den go du? In those days went there out of Israel wicked men. Wantu wikit man kmoto uit a volk fu Gado. Who persuaded many, many, saying, "Let us go and make a covenant with the heathen that are." Den overtuig omeni sma taki un go meki wan verbond nanga den heidenen, un go meki wan verbond nanga den Grieken. Leisi. That are round about us. Aha. For since we departed from them, we have had much sorrow. Sensi di un no e du leki den, luku fa un e pina, i si. Un no feni ala den switi switi sani, i si, dansi no e holi moo. Leisi. Vers 13. Then certain of the people were so forward hearing that they went to the king who gave them. Furu fu den sma go mee. That they went to the king who gave them license to do after the ordinances. Den gi den goedkeuring fu du den sani of the heathen. Fu den heiden. Piri ede. Teken, teken tapu ede. Is niet een Israëlitisch cultuur. Grote afro, ya. Nati, efu yu wani kari en so, ya. Baka finga, efu yu wani kari en so, un kan gi archeologisch bewijs ook tu. A man disi na wet, mama, no, ya. Paulus, leisi vers 16 ete wan leisi. Wi o kon na 14 baka pe a taki a wan syen gi en, wi e kon so dati. Ma yu mus go na 16 fosi, dan yu e kon abi loktu sei baka. Kon ete wan leisi. 1 Corinthians 11 vers 16. Ma efu iniwan suma wani strei, wi no abi wan tra gwenti. Gado no ben poti en ini en wet. Gado no poti en ini en wet taki den Nazireërs no poti wan skermes na den ede. Paulus no ben hori a Nazireër wet, wan pisten. Wan pisten Paulus no ben abi langa wiri. Pe den ben go kisi en sklei puru uit a tempel. Na a Nazireër wet a ben hori dape, en san na a Nazireër wet, libi yu wiri fu a langa gewoon. Efu na fu 6 mun yu bo du, efu na fu 10 yari, efu na fu heri libi, leki fa Samson ben du en. Yu no e koti yu wiri. Dus Gado ben gi yu wet fu kweki yu wiri langa. Kan. Paulus no taki noiti wan dei a no leri wan sma fu broko Gado wet, heeft Paulus dat niet gezegd? Dan waarover heeft Paulus het? Vergeet niet, te wan sani vertaal, a no taki a fout, maar dan wi lost in translation, vooral te door de jaren heen, a slavenmeester du disi nanga den bigisma fu yu over de jaren heen. A film disi den e kari en Goodbye Uncle Tom. A wan bloedig film. Den sma san ati swaki pikinso, yu no mus luku en. Realiteit, cold, uncut. San ben e psa ini slavernij. Disi na wan bekende sani san ben e psa ini slavernij. Te den ben tyari den slaaf kon, dan den ben behandel den ala sortu fasi. Dan over de soms a reis ben langa, hè. Soms 3 mun. Dan den ben wasi den slaaf, krin den slaaf fu a doti san den ben don ini sei fu ala den mun tapu den boto. Altijd wantu sell-out ben de. No, zeker, altijd. Sell-out no e kba. Tide den sell-out na den assembleeleden nanga den paters en zo. Sell-out noiti e kba. Den ben wasi den slaaf kon krin fu ala pupa san den ben don ini sei fu ala den dei na tapu den boto, den 3 mun. Wacht even, yu o si san den ben e du moro. Na wan langa film yere, na wan heri film. Yu kan luku en, luku en lang. 2 uurtjes. A de a YouTube. A man disi dede a watra. Tye. Dan den ben smeri den en nanga oli, want den bo mus seri en toch. Den smeri en nanga oli. Na soso go leisi so ai. Precies soso go. Daarom a wet a skrifi taki wan fu den vloek na nanga soso skin. Nanga wani fu ala sani. Na den Israeliten dape. Smeri den en bun. Luku den bakapikin fu den Griki nanga den Romeinen dape. Ya, wacht even. Mooi zo. Precies hiri un wani. Dan wan belangrijk sani san den ben du nanga den slaaf. It goes on to say, lice and fleas that may have survived the preceding treatment will be exterminated by the complete destruction of Den taki den e puru luis en zo. Ma belangrijk sani, te wan slaaf ben kon a de nanga en bigi wiwiri ete. Nogmaals, te den man koti yu wiwiri nanga dwengi, dati e broko a warrior spirit fu yu, dati e broko yu fighting spirit. Daarom den man e du en na ala den kondre san den man verover. Is een mentaal war. Is een mentale oorlog. Te den man dwengi yu fu koti yu wiwiri a wrokopresi. Te den dwengi yu fu koti yu wiwiri a skoro. Te a kerki dwengi yu fu koti yu wiwiri. Den man e controle yu sili now. Gado no taki dati. Is het leuk fu yu koti wiwiri? No, zeker. No, planta wiwiri? No, zeker. Ma disi yu no mag du nanga yu ede volgens Gado. Go na en, mi brada. Yu no mag du disi nanga yu ede. Te yu leisi a Bijbel, ala leisi te yu leisi sma ben e koti den wiwiri kon krin, na ben wan slecht sani. A heri Bijbel te yu leisi wan man e piri en ede, na ben wan slecht sani. Of a man ben kisi wan siki. Leprosy, te yu leisi leprosy, te den man ben kisi leprosy, dan den ben e piri yu ede, wasi yu nanga hyssop, den priesters ben abi den heri dresi e seti yu kon. Na ben wan slecht sani, den ben e piri yu ede. Te wan sma ben e row, dan den ben e piri yu ede. A ten di David ben e feti nanga den feyanti fu en, di den kisi den bakaman fu David, den gi den syen, den skeri wan sei fu den man, skeri wan sei barba, skeri wan sei wiwiri, priti wan sei krosi, fu gi den syen. Te den man e priti, koti wiwiri, so ala leisi te yu leisi koti wiwiri, piri ede, bijna ini a heri Bijbel na wan syen sani. Leisi a wet, mi brada. Leviticus 21, vers 4. Vers 1 eerst. En Masra ben taki gi Moses taki: Kari den priester kon, den manpikin fu Aaron, en taki gi den taki: No wan fu unu sa meki ensrefi sodati a no de krin bikasi fu wan suma di ben dede na mindri fu en pipel. Vers 5. Den no musu koti den hede wiwiri meki densrefi abi piri hede. Yu no mus du san nanga yu ede. Den no musu koti den hede wiwiri meki densrefi abi piri hede. Yu no mag meki yusrefi kon abi piri ede. Efu yu wiwiri e falen, tye, fa un sa du? A is erg hoor. Yu mag koti yu wiwiri heel plat, no, zeker. Ma piri en, dan yu brenki en, dan yu saka oli gi en, dan yu koti faya ini a faya so. Mag niet. Dan fanowdu Paulus kon leri un taki efu wan man wiwiri langa, un no go ini, het is niet nodig, brada nanga sisa. Het is niet nodig fu go ini ala den tekst pe den man fu a Bijbel ben abi langa wiwiri. Is een lasting. Ezekiel srefi ben abi langa wiwiri. Na en a ben kisi a visioen, den ben hori en na wan fu den loksu fu en ede. Un e kon dape, frow. Un e kon dape. Na Ezekiel toch, di a ben go ini wan fu den visioen. A taki a anu ben hori en na wan fu den loksu fu en. Opo tyari gwe na wan visioen, ya. Salomo, te yu leisi Hooglied, dan yu e si fa en wiwiri ben furu, busi moi, den frow ben dede gi en, daarom a ben lai den so. Wat niet goed was. By the way. Ooit wan sma ini a Bijbel taki slecht over wan man nanga langa wiwiri? Ooit? Waar? Maar ineens zo, daarom belangrijk is precept op precept. De Grieken taki dati. De Grieken di teki un ferstan over nanga de Romeinen. Efu yu no man, bijvoorbeeld, a pikin boi, en mama de fara sma no man breiti en op tijd. No, koti a man wiwiri, no, zeker. Zeker koti a man wiwiri, zeker. A no e moi toch, a no e netjes tu toch. Plati a man wiwiri, man. Te yu feni wan sma e breiti en of leuk, efu a wani, yu no mus dwengi en tu, want a no ala man lobi langa, fosi mi, daarom mi fasi a wiwiri toch. Te mi sidon fu brei, mi Gado, hari mi ede, masi mi fesi. No, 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 plati a wiri efu yu e go doro den sani dati. Sensi wan dati fu yu plati a yu wiri. Un no e dwengi yu taki langa yu wiri, of yu bigi, yu koti en. No, no, no. Un o taigi yu taki no meki wet leki den pater, no go bari wan man te a abi langa wiri taki a e sondu. Yu e lei. Na den Grieken leri yu. Den slavenmeester ben e dwengi den slaven fu koti den wiri. Dati na san belangrijk fu puru a kolonialisme ini un hersen fu a fesa fu dedication. We hebben het niet hier over, netjes. No wan man e taki niks tegen a man disi. Niemand zegt iets. Den Adventisten sabi a man disi, na den pamflet, den no e taki niks fu a man disi. Nooit. Ma mi nanga a man disi, so fu un wiri moro langa. Ma Lut mu dede. Want hij is zwart. A no a lengte na a probleem, brada nanga sisa. A no a lengte. Na taki yu na wan Israëliet en yu mus go tegen a wet fu Gado. Dati belangrijk. Dati den man e du. A lengte a no wan probleem gi den man. Nogmaals, efu yu no man behandel a wiri, koti en. Barber no e weri fu hari a machine sa tapu yu. Efu yu abi yu ten fu go, by the way, sonde dya mi go fasi mi wiri, a man fanya fanya kba. Efu yu no abi a moni nanga a ten, no go waka leki a man disi e lontu tapu sma. Efu yu don, nee. No. Nee. Dat is goed. Dat is goed. Dat is goed. Dat is oké. Is ook goed. Dit niet. Dit niet. Go na 14 baka, dan wi o broko 14. Dan te yu go na 16, dan yu e sori taki Paulus ben e taki over wan sani san no wan traditie in Israël. Wat was niet een traditie in Israël? Na ben a lengte? Nee. Fa un du sabi taki a na a lengte? A heri Bijbel, of den bigi profeiti srefi, nanga Paulus srefi ben abi langa wiri wan pisten. Dus a no ben a lengte. A skrifi langa wiri, ma wi o si san a betekent te un go ini a Grieks, toch? Leisi 14 ete wan leisi. 1 Korintiërs 11 vers 14. Libisma fasi srefi no leri un dati. Aha. Efu wan man abi langa wiwiri, a de wan syen gi hem. Efu wan man abi langa wiwiri, dati e go ini a Strong's Concordance, brada Ido. Skrifi, brada nanga sisa. Skrifi G 2863. Dati na a wortu voor long hair. Pe a skrifi langa wiwiri, dati na G 2863. Go suku en ini a Strong's Concordance yusrefi. Dati na a wortu san den man vertaal kon tron langa wiwiri. Luku en ini a Strong's Concordance of any concordance. Dan a wortu dati na komao. Is Grieks poti fu mi. Komao. En komao betekent to wear tresses of hair. Fu weri, fu poti tresses of hair. Dan a vraag na, wat is tresses? Tresses, poti fu mi, ma no Amerika. Wi don luku, Mike, sorry. What is tresses of hair? Dan wi o go ini a dictionary, wi o go ini Merriam-Webster, wan fu den bekendste dictionary. Dan tresses of hair, tress. A long, no, abi te maken nanga lengte. Oh, ook toe, ja. A long is abi te maken nanga lengte. Ja. Ma no dati na san Paulus ben e taki, want un sabi taki den Israëlieten langa wiri was een norm. Piri ede was geen norm. Piri ede ben e toon aan slaaf, wan sma san siki, wan sma san e rouw. Slechte dingen. Long hair, especially, speciaal, the long unbound hair of a Paulus ben abi en over manengre san e abi langa wiri leki frow. Dati na wan kulturu san yu no e si ini Israel, na den Grieken ben e du a sani dati. Den ben lobi homo sani. Dan a man, den e wani steil wiri, den taki fu a man tu, dus dan a man ya ben e moi langa wiri. Tan en moi poti. Dati Paulus ben taki, lengte was nooit een probleem in Israël. Vers 16 taki a no de wan gwenti ini Israel, a no de wan gwenti na den kerki fu Gado. Leisi 16, meki mi e poti wortu bij mi, no man. Ma efu iniwan suma wani strei over lengte, wi no abi wan tra gwenti. Den Israëlieten no abi a gwenti dati. En? Èn den kerki fu Gado no abi wan tu. Den kerki fu Gado no abi a gwenti, dati lengte na ben wan gwenti ini Israel nanga ini den kerki fu Gado. Ya. Heri Bijbel yu e leisi man nanga langa wiri. Den vermoeden den ook tu tak' Kristus wiri ben langa, vermoeden. Yu abi geen bewijs daarvoor. Ma na a man disi. Disi na wan man, oh, a de fara. Oh, kon puru en. Sorry. A man disi abi tresses of hair. Disi na wan sondu. Disi na wan vrouwelijk kapsel. Disi, man no mag de nanga vrouwelijk kapsel leki a man fu u dya. This is tresses of hair. Disi Paulus ben e taki over. Den Grieken ben e du den sani disi. Disi no mag. Disi no mag. Disi na wan sondu. A no a lengte per se. Disi na a model dat staat daar in a Bijbel. In a Grieks. Ezekiel ben e sondu, Samson ben e sondu, Absalom ben e sondu, den Levieten, no, den Levieten, den Nazarites ben e sondu, den Nazireërs ben e sondu, Johannes de Doper ben e sondu. Ya, mi brada. Wantu Levieten, wakti, ya. Want a no ala den Levieten ben e wroko nomo nomo ini a tempel. No, zeker. Brada nanga sisa, waarom drukken ze door nomo nomo over lengte, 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 lengte? Na fu emasculate yu, fu control ala pikin bini fu yu, ala pikin pisi fu yu libi, den man e control. Dan den man e leri psychologisch, den man e leri haat san Gado gi blakaman, wat mooi en super uniek is. Daarom na speciaal nanga blakaman den abi, vooral tapu den skoro. A no a lengte per se, na a type wiri, a lolo wiri. Ne den no lobi. Dati den Grieken ben e du. Daarom a belangrijk fu herken den sortu sani disi na a fesa fu dedication. Luku fa a frow e weri soso langa krosi nownow, den e taki a e go a 12 lo. Luku ala den minimini, a no e weri den moro. Slaaf yu. Hoe belangrijk is dit? Hoe belangrijk is het fu kweki yu kapsel leki fa yu wani? Hoe belangrijk is het? Nogmaals, un no e promote langa wiri. Un e leisi a Bijbel gi. Efu wan man abi langa wiri, te efu yu toon langa, yu e tan ini, ma so den man taki nee, is nee. Efu yu man taki ya, jongeman, yu kan kweki yu wiri, oké. Ah, natuurlijk, yu mus e netjes zijn. Ah, dat is barbershop, mi e begi yu a moni. Un no abi no wan problem nanga man san e koti en wiri. Sorgu taki yu no e du disi. Dati yu mus sorgu wel. Efu yu wani koti en moi plat, moi netjes, sorgu taki yu no e du disi. San na a sani disi? Waarom? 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 San den hart mus de seide nanga a ster? San man e skrifi Gucci. Na Gucci yu ede meki. A fabriek fu Gucci. Waarom? Dus het is belangrijk dat den man, dat den Fariseërs ben e du. Den Fariseërs e wani control sma. Ala pikin sani fu yu, yu no mag weri gowtu weri leki fa zuster Agidamba. No, echt, is buskondre na a frow disi abi, no, echt moi nen tu. Yu no e yere den tumsi fa. No, no, na Stacy nanga Vanessa. Belangrijk, brada nanga sisa. Heel belangrijk. Dat lijkt niet op veel. Den brada taki over wiri. Je voegt toe aan Gods woord, e leri den pôtiboi san wani lobi en natuurlijke wiri, san e taki a e sondu, want Paulus taki. Je voegt toe aan Gods woord, daarom is het een probleem. Is een wet san yu e leri sma fu broko, dan yu e leri mi owru mama, mi tante fu leri, fu go leri a sani disi go doro, dan den tante fu mi de nanga blond wei fu den ede. Niemand zegt wat in de kerk. Mi tante e poti a gevaarlijk street ini en wiri, san kan gi eierstok-problemen, kan ontregelen en heri haar groei. Te heri fesi den e piri doro te dya. No du leki yu no sabi den sabi san e street den wiri pe te den haarlijn de te dyaso. No du leki yu no sabi. Na niemand zegt wat. No wan pater no e taki niks. Solanga a brada fu mi wiri de leki a man disi. Hei, mi Gado. Masra Gado e. Is dat geen probleem? Belangrijk fu krin un tempel, fu krin un hersen, fu den slavenmentaliteit fu den man. Na so wan yu kan hori Gado wet. Te yu krin a tempel fu yu, daarom a fesa fu dedication belangrijk. Harko firi a fesa fu dedication, brada nanga sisa. Dinsdag 7 uur, hè? Wi o taki over finfin sani over en moro. Dinsdag 7 uur bij Wan Boy Taxi. Kan. Yu hari kon, dan wi e go ini a mindri fa wi o seti a fesa, fa wi o du en, pe en alle kleine dingen. Mi si taki nyun sma de na un mindri. We hebben niet veel. We zijn niet veel, ma a pikinso san un abi, met nanga wan blijmoedig hart wi o delen samen nanga yu. Dan un bo stel en zeer op prijs fu den nyun sma. Fu un sabi suma na yu, fa yu du doro dya, moro switi, san yu kon suku dya. Want mi denki yu yere kba taki wan sekte. Dus a bo bun, nyun sma, nyun brada nanga sisa, komt u maar, un na brada, wan dya un de kba nanga unsrefi ya. Komt u maar, a bo bun fu yu kon ini kon a fesi, un no o dwengi yu efu yu no wani. Dan yu e teki a mic. Testing, testing. Dan yu e ferteri un moi suma na yu. Testing. Ya. Ya, mi brada. Alstublieft. Ya. Na dya un de kba yere. Ah, ya, brada nanga sisa. Mi na Kuse Moses. Moses? Ai, Kuse Moses, ya. Ah, mi na fu wan dorpu na boven Suriname, den kari en Graslei. Ai, èn mi luku den video fu den brada fu 12 na YouTube. Wantu dei kba. Ah, wel, na so mi meki a besluit taki mi o kon volg san e psa ini sini dyaso kon luku. Ah, na so mi doro dyaso, disi na a tweede dei san mi kon dya. Oké, oké. Alright. Now mi e miti yu wel. Brada, welkom. Ya, welkom. Mi breiti nanga yu. Èn efu Gado wani, a yari san e, in begin januari mi denki a e doro. Wi o meki moiti fu go na Saamaka liba. Mi no sabi efu wi o doro a dorpu fu yu wel. Taki tu, yu e fu, solanga a no bigi sani. No, no, no. Ah, wan sani san mi abi fu taki ete, mi no e si so bun. No, no, no. Ah, mi abi pikinso problema nanga mi ai. Na wan sei of ala tu sei? Wel, ala tu sei. Ala tu sei, oké, oké. A bun. Na wan mankeri yu ben kisi of so? No, kloku. Ya, kinde yu sabi misschien san dati. Kloku. Yu si a man san sidon dape nanga den baka finga na en ede? Oké, oké. Wi o taki nanga a man dati. Oké. Thank you, mi brada. Brada Moses. Ya, mi brada. Moses Jakba. Ya. Ya. Brada Moses, welkom. Mi lobi a nen fu yu. Dat doet ons goed. Ya. Ya. Gezegende Sabbat. Gezegende Sabbat. Ja. Ik ben familie Conrad, ben hier met mijn vrouw en mijn zoontje. We kijken aantal maanden zo. Aantal maanden na 12 uur. Broeder Dos is mijn zwager. Oké, oké. En Esther is mijn zwager, dus ja. Ja. We zijn ook vaker bezig, dus we hebben veel van jullie gehoord. Oké, mi hoop a bun, mi hoop a no ogri. Ja man, ja man, ja man, ja man. En er zijn sabra die zijn taki, ook doet op Facebook. We volgen ook toe, hè. Ja, de meeste dingen, nou, alle dingen, ja, zijn wel waar. Ik weet het wel eens. Dat wel, dus vandaar die stap dat we zijn komen bezoeken. Maar dat Conrad, no? Yep. Conrad, breiti fu mi. Welkom, mi brada. Natuurlijk, un no man sabi unsrefi. Ya, mi brada. Kande a man ben wani hori fu wan geheim. Sortu ke. O, yu na Advent. Ma te yu yere brada Sampi. Ya, brada, ya. Brada Conrad en vrouw, welkom. Jij nog vier. Oh ya. En jongeman, ya. Un no firi wan fasi te un e yere, un e taki soms luid. Dus mi breiti nanga unu, mi breiti nanga unu. Ete wan sma ben de? Komt u maar, mevrouw, komt u maar. Ya. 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 Goedemiddag, broeders en zusters. Ik heet Murielle Nelson. Ik ben nog schoolgaande. Ik bezoek het IMEO school. Oké. Ik bestudeer bedrijfsadministratie. Ik zit in de tweede klas. Oh, mooi, heel mooi. Waarom ik hier ben? Omdat mijn broer me vaker heeft geconfronteerd om samen met hem te komen. En ik heb ook een paar video's van jullie gezien op YouTube. Dus ik heb een besluit genomen om te komen kijken. Wie is uw broer? German. German. Hij zit daar. Oké, oké, alright. German. Mi yere a poku fu German. We kon so dape. Ja, ja, waka. Ja. Gaat u, mevrouw, sorry. Ja. Dus toen heb ik een besluit genomen om toch te komen kijken wat er allemaal gebeurt. En ik heb het naar mijn zin. Oh, a dati mi bo kon aksi. En yu o leri furu nog, yu o leri furu nog fu unu. We leren nog steeds, yu o leri furu fu unu, dan eenmaal yu de nyun, dan un no o fali yu aan. Maar welkom, zuster. Ja. San na a nen fu yu baka? Murielle. Mi o proberi fu no fergiti. Ik ga mijn best doen. Ja. Thank you and welcome. Dat was leuk. Trouwens, mother. Moro de, meer is altijd, wel, is vaak beter. Is niet altijd. Trouwens, mother. No, a ben de a kba tu. Ja. A ben gwe na tapusei na a liba fu wantu yari, a no wani kon baka. Di un ben de na wan boi taki san ben kon. Ya, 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 mi denki no. Ya, kon. Ya. Dus a no nyun, nee. Alright, eh. En ala dape? Mi denki sma de san un no meki kennis ete, hè. Te mi luku go na a uku dati. Ya, efu sheki si. Ya. Zuster Agidamba, no? Ya. Dus kan ik kan kon en kon ferteri un pikinso. Mi si a zuster disi, mi sabi. Ya, ya, hè, ma kennis no meki. Nooit. En un no e fergiti. Un no e fergiti. A tru, a no mi e denki. Ya, ya. Komt u maar, mevrouw, kon ferteri den sma suma yu. Den no sabi yu. Kande unu sabi yu wel, maar den no sabi yu wel. Alright. Ja. Shalom, shalom iedereen. Ik heet Agidamba. Ik kom ook vanuit het Adventisme. Wat moet ik alles zeggen? Na fa yu wani. Ja, hoeveel u wil. Ik praat wel al heel lang met broeder Ido. En hij had me geconfronteerd met een aantal punten en ik was ergens overtuigd, maar ik, ja, dus, en daarna sprak ik erover. Sorry, sprak ik erover met broeders bij mij in de kerk toen der tijd. En alles waarmee ik dan als het ware naar hun stapte, zeiden ze dat dat vals was. Dat vals was en dat ik als het ware ver moet blijven. Ja, dus ik nam dus afstand van broeder Ido. En niet meer over dat. A zwart. Oh ja, over de Bijbel te praten. A black plague Ido. Totdat ik eigenlijk om Sirado, kan je zeggen dat ik een beetje wegbleef. Yu lobi Sirado. Ja, wel. Een heel jaar had ik die Sirado aan, hè. Ik ging dan ook niet meer naar de kerk en ik begon dingen dan kritischer te bekijken. Maar ik dacht, misschien is het al veel of ga ik niet naar daar. Toen dacht ik eigenlijk om naar dingen te gaan, weet je. Jehovah's Getuigen. Totdat Odindo en Esther die stap hadden gemaakt om naar hier te komen, Odindo kennende, zou ik wel zeggen dat hij een godvrezende man is. En ik dacht van, als hij die stap heeft gemaakt, laat me toch ook even kijken wat het is. En voor mezelf ook even bestuderen en kijken. En tot zover ben ik overtuigd, wat ik tot zover. Mi breiti. Mi breiti. Ja. Ja, dat is dat. Alrighty. Sister Agidamba, welkom. Thank you. Thank you. Dat was mooi. Ik hou van mooi. Alright.